Au Bourget, il y a mon capitaine qui me dit « Je vais te faire un grand honneur. Dans mon nouveau biplan, je t'emmène pour battre le record de la hauteur. Allons, viens, il faut qu'on se distingue. » Et sans me donner le temps de discuter, il me dit de monter dans sa carlingue une affaire que je sais pas ce que c'est, moi. On me colle une paire de lunettes pour mieux voir ce qui se passe là-haut et on m'enveloppe dans une peau de bête pour que je m'arrume pas du cerveau. On fait tourner l'hélice en douce, sur trois roues ça se met à rouler, puis les oiseaux, sans que personne le pousse, flanquent un coup de queue et se tirent des pieds. Ah ça, c'est formidable. Le fourbi part, monte dans l'espace, au bout d'un quart d'heure, tout ému, je regarde en bas pour voir ce qui se passe, le plancher des vaches paraissait plus. Je pensais, le sale zozio, ce qui file, très bon sang, quand l'arrêtera-t-on? Et dire qu'il n'y a pas un sergent de ville par ici qui lève son bâton, bon sang. Ça va pas mal, dit le capitaine, mais il faut gagner de la hauteur. Allons, Pifard, on est en veine. Aide-moi un peu, maintiens le tendeur. Tu le vois, je pousse à l'essence. Ah, que je lui fais pousser dans rien. Pousser seulement la complaisance jusqu'à me ramener d'où ce que je viens, moi. Effrayé, j'avais la tremblotte en pensant, c'est mon dernier jour. Mon sang se figeait dans ma culotte et l'on montait, montait toujours. Le vent soufflait dans les ailes en toile. Je me dis, y'a pas, nous sommes foutus. Si nous rencontrons une étoile, on va se casser la gueule dessus. Tout à coup, v'là quelque chose qui pète. Le capiçon fait des yeux hagards. Moi, je faisais une drôle de trompette. Je pensais, ça va mal dans le bazar. Le chef s'écrie, ça vient du fuselage. On descend, je dis, c'est pas trop tôt. Il ajoute, coupe vite l'allumage. Et je dis, je peux pas, j'ai pas de couteau. Soudain, on arrive sur un nuage. L'éviter, il n'y avait plus moyen. Puis je sens comme un accrochage. Je me dis, bon, c'est le nuage qui nous retient. Mais non, on était sur un chêne, dans un bois. Je crie, il n'y a plus de danger, car notre zozio, mon capitaine, il a trouvé de quoi se faire chier. Bref, le soir de cette infortune, je vais chez Rose, dont je suis l'amoureux. Il faut qu'on s'embrasse, dit ma brune. Viens qu'on monte au ciel, tous les deux. Ah, non, que je lui réponds, ma chère. Monter au ciel, j'en suis revenu. J'ai pas envie de me refoutre par terre. Vas-y toute seule, moi, je marche plus. Oh, sans blague, maintenant que je connais le fourbi, y a rien à faire.